Дария, сәлем. Сәлеметсіз бе? Қалайсың? Жақсы. Не істейсіз? Осы мен сені ренжетіп алдым ау деймін, иә? А, жоқ, бәрі дұрыс. Мен опа далап алып келгем. Көргің келмей ме? Сенің жасыңдағы қыздарға күшті далап бар. А, жоқ, рахмет, мен де қазір ақша жоқ. Ештен етпейді, мен ермектен алам, көре бер. Әкемде де артық ақша жоқ. Білесіз ғой, жалақсыз. Сенен бірдеңе сұрасам бола ма? Сұрай беріңіз. Неге мен ұнатпайсың? Не істеп қойдым саған? Неге олай ілес? Бәрі жақсы? Қайдам? Себепсізден себепсіз жекіп сөйлейсің. Ересек адамың ғой, барлығын түсінем, сезем. Соның себебін білгім келет. Жарайды дейін. Әкем үшін. Ермек үшін? Оған не істеп қойдым? Әкемді менсінбейсіз, пайдаланасыз. Қашан? Үнемі. Әкем сіз десе шүкенасын жерге қойды. Айтқаныңыздың бәрін істейді. Айшты де, мен ештеңе көрмейді, білмейді деп ойласаңыз, сіз қателесесіз. Мен... Жоқ, ештеңе емес. Бәрі жақсы, әкем мен сізді ұмытатын сияқты. Дөрек сөйлегені үшін ренжімеңізші, олай енді қайталанбайды. Опа далап үшін де рахмет, бірақ қазір менде ақша жоқ. Сау болыңыз, рахмет. Не деген мінезім нағыздікі? Айша, қалайсың? Жақсы. Кел шай іш. Оо, мақтап жүреді екем. Шайдың үстіне түстім ғой. Кел отыр. Айтпақшы, өткенде сенің айтқандарыңды қатты ойланып жүрмін. Не деп едің? Мен бүгін не айтқаным есімде жоқ. Айналаңа қара деп ермекті айтам. Содан бір мүмкіндік берем деп шештім. Қуашы, не өзгерді? Енді жалғыз жүре берем бе? Өзің де білесің, айналамда ешкім жоқ. Шаршадым. Дұрыс. Дұрыс дегенсің. Ермек деген өте жақсы жігіт. Қыздарға деген құрметі қандай. Өзің білесің ғой. Иә, ермекті білем ғой. Бірақ қызымен қалай болар екен? Жақсы болады. Дария өте жақсы қыз. Оған ана керек. Әрине туған анасындай бола алмайсың, бірақ қамқорлық танытсаң, жақсы көріп кетеді. Ол мен жақсы көрмейтін сияқты. Ту, ол сені танымайды. Жақсы, енді көрерміз. Айша, мен саған баяғыда айттым, ермекке көңіл бөлші деп. Бостан босқа уақытты жіберіп алдым. Отыратын едің қазір баламен былай. Мен не істеймін, өзімді қинамаймын ғой. Жарайды, жарайды. Ертең кеш жақсы. Иә. Ертең сөйлесем. Сосын қалай болған айтып беремін ғой, иә. Саған. Бәрі жақсы болады. Ол сені жақсы көреді. Біз бәріміз білеміз ғой. Мен шайымды әкелейін. Қайнап кетті. Сөйтші. Күшті жаңалық айттың ғой.